السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Toudabor, avan mo vinn lor mo diskour dozordwi, le 23 mars 2022, e kalandriye islamik, nou le 20 Shaban 1443 Hijri. Mo tenir a dir tou nou bann frer e ser e bann zanfan de lafwa islamik, e osi a tou bann Ahmadi ki trouv atraver lemond antie. Mo kone zordi se enn evennman espesial pou le Jamaat Ahmadiyya ki trouv atraver lemond, e a tout limanite osi, e a tou mo bann tre ser disip ki ena pei ki pe selebre le Masih Maud Day azordi. Dir zot tou, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Donk, kouma zot finn tande, nou koumanse par enn tilawat Koran dan Soura As-Saf, sapit 61. Ladan mem kot Hazrat Isa alayhi salam pe dir ki apre mwa, li finn vini pou konfirm le Torah, e li pe dir ki apre mwa, ena kelkenn ki pou vini, so nom pou ete Ahmad. Min ba'dihi ismuhu Ahmad. E apre sa tilawat Koran la, Soura As-Saf, kan ou analiz sa, ou lir li, ou esey konpran verse par verse, ebe, se enn tre, tre gran faver ki Allah inn fer kan bann Izraelit finn persekit zot Mesi e finn tir sa blessing la, sa benediksion, sa gras la, sa divine blessing la, inn tir sa avek zot, inn avoy sa dan desandan de Hazrat Ismail alayhi salam, avek laveni de Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. E get sa, Samem se enn tre gran klas de dawa pou montre ki Hazrat Isa alayhi salam, dan sa verse la, li pe dir ki linn vini pou konfirm, pou kontign le travay de Hazrat Mousa alayhi salam, le Tawrat. Li pa finn dir ki, koumadir, e linn dir ki apre mwa pou ena enn profet pou vini. Sa ve dir apre mwa pou ena enn kelkenn pou ranplas mwa. Enn profet, li pa parey kouma bann politisien ki zot la pou sertin tan, apre eleksion, lepep retir zot. Kan isi pe dir apre mwa, esey konpran sa bien. Kan pe dir apre mwa, setadir Allah ki finn elev so mesaze. Setadir apre li, sa li montre ki li pas par lamor, ki apre li, pou ena enn mesaze ki pou vini, so nom pou Ahmad. Min ba'dihi ismuhu Ahmad. Kan li dir lemo apre, me kouma se fe-t-il? Limem dan Koran li dir ki li vinn konfirm, li vinn kontign le travay de Hazrat Mousa alayhi salam, parey kouma dan Labib osi li dir, je suis venu pour accomplir la loi de Moïse, non pas pour abolir la loi de Moïse. E li reflekte avek sa verse osi. E le Sin Koran finn met sa klerman. Kot isi, Hazrat Isa alayhi salam pe fer so pep konpran ki la, apre mwa, sa sitiasion ki zot inn tret mwa, zot inn fer mwa, Allah pou ras sa benediksion la. E apre mwa, pou ena enn profet ki pou vini, pou apel Ahmad. Biensir, nou bien rekonet ki Allah finn apel Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam plizier nom dan Koran Sharif, e mem parmi sa bann nom la, se Ahmad. Me sa osi montre ki apre Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou ena so bann lalimier. Li kouma sa transformater ki finn donn elektrisite la, li donn lalimier partou. Parey kouma nou trouve transformater gran, me li pe donn lalimier partou dan lobskirite, me kan ou sorti, ou pou trouve ena bann kolonn elektrik. Ki sa, bann kolonn elektrik la, li pe donn lalimier pou bann dimoun ki pe marse lor sime. Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li mem sa pli gran mesaze ki vini, ki finn iliminn sa liniver la par so lalimier, e an swivan de li, pou ena ankor bann ti Muhammad, pou ena ankor bann Muhammad, pou ena ankor bann Siraj al-Munir, pou ena ankor bann Qamar al-Munir. E apre sa, zot finn tann enn nazm, enn tre, tre zoli nazm ki Allah inspir sa enb serviter la. Li bon ki nou partaz sa nazm la avek nou bann manm ki pou selebre Hazrat, pou selebre Masih Maw'ood Day tre prosennman. E se bon ki kouma donn avoy sa lor audio, pou fer zot tann sa osi. Se tre bien, dan enn fason bien, bien extraordiner, finn bien dir sa. E finn dir sa tre bien, kouma dir, mo trouve, kouma dir, ki se Allah ki, kouma dir, pe desann sa dan enn fason ki, finn dir sa dan enn fason tre, tre zoli e tre tousan, sa nazm la. Donk, sa nazm la, enn nazm ki inn inspire. Inn inspire sa nazm la. Enn nazm inn inspire. Kot Allah Tabarak wa Taala pe dir: نام میرزا غلام احمد، تو وہ نام ہے یہ اگر، اور دنیا کے مسیح ہے۔ مبارک ہو مسیح موعود، تشریف لاتے ہیں۔ مبارک ہو کہ محبوب خدا تشریف لاتے ہیں۔ مبارک ہو کہ رحمت کی آتا تشریف لاتے ہیں۔ ان کا کرم مسیح موعود علیہ السلام، پھر ان کا کرم ہے۔ ان کے کرم کی بات نہ پوچھو۔ ہم گنہگار سہی تیری جماعت میں، ہم گنہگار سہی تیری جماعت میں ہیں ہم۔ منیر عظیم، یعنی بس اتنا کہوں گا۔ منیر عظیم، میری بس اتنا کہوں گا۔ جگ اٹھا اشکوں کا مقدر، یاد مسیح موعود علیہ السلام میں روتے روتے۔ آنکھ مشتاق نور خدا کے لیے، مسیح موعود کے جلووں سے ساری فضا نورانی ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ مسیح موعود کے جلووں سے ساری فضا نورانی ہے۔ روح میں رقصاں ان کی تجلی، قلب میں ان کا نور۔ ان کی عقیدت، ان کی محبت آج بھی ہے، آج بھی ہے بھیتر۔ میرے دل میں در کی نسبت آج بھی، آج بھی ہے بہتر۔ تیرے لیے امن نے، تیرے لیے امن ہے مسیح موعود۔ ناز ہے کملی والے مسیح موعود کی جماعت پر ہمیں۔ نام مرزا غلام احمد علیہ السلام، تو وہ نام ہے اگر، اور دنیا کے مسیح ہے۔ مبارک ہو مسیح موعود، مبارک ہو مسیح موعود، مبارک ہو مسیح موعود۔ Donk, sa se enn nazm ki ti inspire, anfin, zot kone, bann dimoun, mo pa konn Urdu. Ou kone mwa, mo pa enn dimoun ki konn Urdu, pa konn ekrir Urdu. Mo plito enn ummi, parey kouma mo aka Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Si Allah pa gid mwa, pa donn mwa sa bann inspirasion la, mo enn zero. Donk, mo diskour dozordwi, mo bizin dir a tou mo bann disip ki pe atraver lemond antie, ena azordi mem pe selebre Masih Maud Day, ena pou selebre dan bann zour ki vini. Mo dir zot tou, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Summa alhamdulillah, summa alhamdulillah. Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Rahim. Nou vini azordi, ankor enn fwa sa lane la, pou enn lanwit spesial de Masih Maud alayhi salam, an souvenir d'Allah e de bann benediksion exklizif ki li finn akord a limanite e a loumma de nou bienneme Profet Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn sisit le Mesi promi, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, pour le renouveau de l'islam dans son époque, le 14e siècle Hijri. bann profesi de nou bienneme profet Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn anefe trouv lezour, e Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, ki egalman le fondater di mouvman Ahmadiyya dan Lislam, finn resevwar sa revelasion swivan la direkteman de Allah. Ja'alnaka al-Masih ibn Maryam. Nou finn fer de twa le Mesi, fis de Marie. Sa koresponn a profesi di Sin Profet Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E osi li resevwar sa, yakhrujul Mahdiyu min qaryatin yuqalu laha Qadha. Setadir, le Mahdi pou aparet dan enn vilaz ki so nom pou apel Qadha. Li trouv dan Jawahirul Asr, paz 55. Masih Maud alayhi salam finn dir, kan 13em siek Hijri ti pre pou fini e ki le debi di 14em siek ti pe aprose, mo finn inform par Allah le Tout-Puissant, par revelasion, ki momem le Mujaddid, le reformater pou le 14em siek. Kitabul Bariya, paz 201. Li finn anplis de sa dir dan enn lot de so bann ekri, kot li finn ekrir dan enn lot plas, sa finn revele a mwa par la revelasion divinn, de trwa lane pli tar, ki le Mesi ki ti promet de bann premie tan a sa nasion la, e ki le dernie Mahdi reformater ki ti destine pou aparet apre la deteriorasion de Lislam, e ki ti bizin resevwar lagidans direk d'Allah, e ki ti bizin fourni anouvo lanouritir spiritiel, kouma sa ti ordone alavans, e ki labonn nouvel ti egalman anonse par nou bienneme profet Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, 1300 an de sela. Sa dimoun, sa Mesi e Mahdi la, li pa personn exsepte mwa. Li ekrir sa dan Tazkiratus Shahadatain, paz 1. Li finn egalman dir, revelasion sint e pir d'Allah finn inform mwa ki mo finn et anvwaye par li antan ki Mesi promi e antan ki Mahdi promi e antan ki enn arbit pou bann diferan konfli, lager, diferans dopinion intern e extern. Arba'in. Dan so khoutba revele, nou apel sa khoutba Hamiya, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam finn fer enn apel a bann dimoun e finn dir zot, O bann dimoun, mo le Mesi Muhammadi e mo le Mahdi Ahmad. Allah vreman avek mwa depi mo lanfans ziska mo dan mo tom. Khoutba Al-Hamiya, paz 17. E konsernan so proklamasion, li finn dir, laverite se ki Lislam ena enn bezwin irzan de led d'Allah. Mo le reformater de lepok, se bien charman, setadir se enn kontantman di ker. ki Allah pa finn les Lislam inpwisan dan sa leta la, e finn anvway mwa dapre sa lalwa, pou ki, dapre so lalwa, pou ki mo fer li reviv. Malfouzat, volim 9, paz 158. Mintnan, si ou get bann sign ki temwagn de la proklamasion de Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, nou get enn kout la revandikasion de Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam finn ateste par bann sign ki finn aparet dan lesiel e later. Par exanp, Darqutni, enn lotorite eminan, raporte enn parol di Sin Profet Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki dir, "Inna li mahdina ayataini lam takuna munzu khalqis samawati wal ard, yankhasiful qamaru li awwali laylatin min Ramzan, wa tankhasifu shamsu fin nisfi minhu wa lam takuna munzu khalaqallahu samawati wal ard." Ki ve dir? Setadir, pou nou Mahdi, pou ena de sign ki zame finn prodwir pou personn dot depi lakreasion de bann lesiel e later. Avek so lavennman, pou ena enn leklips de lalinn ki pou prodwir dan premie de so bann lanwit dezigne. Enn leklips soler omilie de so bann dat dezigne, e toulede pou prodwir dan mwa de Ramzan. Li trouv dan Darqutni, paz 188. Sa profesi la pa ve dir ki lokirans de leklips li pou an limem inik e ki avan sa pa finn ena okenn leklips. Me sa profesi finn predir 1300 an alavans ki de de bann sign de sa vre Mahdi la, ki seki soley e lalinn pou toulede eklipse dan fason ki finn indike. Bann leklips finn san dout prodwir dan lepase, me zame kom enn sign de lavennman d'enn reformater seles, parski zame pa finn ena avan sa dan listwar dimond enn kikenn ki finn proklam li an relasion avek sa de gran sign seles la. E personn apar Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam dan so lepok pa finn dibout pou fer enn tel proklamasion alepok de sa bann fenomenn ki finn ekrir, finn dekrir li. Sa sign la finn egalman konfirme par Koran Sharif dan Soura Al-Qiyamah, sapit 75, verse 6 a 9, e ki fer referans a sa mem profesi la. De se fe, dapre sa profesi la, enn leklips de lalinn finn efektivman prodwir le zedi swar 13 Ramzan, kalandriye islamik se 1311 Hijri, li ti enn le 21 mars 1894. E leklips soley finn prodwir enn vandredi matin, 28 Ramzan 1311 mem, de mem lane, le 6 avril 1894. Enn leklips de lalinn prodwir zeneralman le 13, le 14 ou 15 zour d'enn mwa liner, e apre sa profesi la, dapre sa profesi la, li finn prodwir le premie zour. Leklips soler kapav prodwir pandan 27em, 28em e 29em zour, e alor li finn prodwir le 28, ki ti dat intermedier ki ti predir. Par konsekan, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam finn afirme a zis tit ki sa profesi la ti enn prev solid de la verasite de so revandikasion, parski personn dot, exsepte Allah, pa ena pouvwar lor bann lekor seles. Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam finn ekrir, bann sign ki finn akonpli ziska prezan, zot telman nonbre ki nepli ena okenn plas aster pou ki enn lespri onet kapav renie zot. Tou bann sign teres e seles de laparision di Mesi Promi finn manifeste dan mo lepok. Bann leklips soley e lalinn dan mwa de Ramzan finn prodwir kelke tan de sela. Lakomet finn aparet. Bann tranbleman de ter finn prodwir. Bann epidemi finn repann partou. Le kristianism finn repann avek fors dan lemond. E parey kouma finn ekrir, lopozision kont mwa li bien intans. Tou sa bann sign la finn akonpli. Ekrir sa dan so liv Kitab Bariya, paz 259 a 260. Donk, nou bizin toutfwa pran not ki Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, li pa le dernie Mesi ou Mahdi, konkretman parlan. An dot mo, li le so de bann Mesi, so lavennman antan ki Mesi islamik, li le premie de so zar apre lavennman di Sin Profet, de nou bienneme Profet, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sa metafor ki finn servi par le Mesi de Allah e de Lislam dan so bann ekri e so bann diskour, li konform a bann parabol ki finn servi par nou bienneme Profet Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e tou bann profet alayhi salam. Le Mesi Promi alayhi salam limem finn dir, mo proklame ki mo le Mesi Promi, e sa pa selman enn proklamasion ki mo pe fer, ki mo le sel e dernie Mesi. E mo le sel e dernie Mesi Promi. Setadir mo pa le sel Mesi Promi. Alor, dapre mwa, se posib ki apre mwa, apre mo lepok, 10 000 Mesi pou vini. Me pou sa siek prezan la, mo le Mesi Promi. Izala Arham, paz 197. Li finn ekrir osi dan mem liv, li egalman kler ki sa pwin de vi la, li pa mo pwin de vi tousel. Bann imaz mirwar di Mesi Promi kapav plizier dimoun. Li pa selman enn lopinion personel, se anfet lesans de bann gran tradision profetik konsernan sa. Kapav pou ena anviron 30 Dajjal. jusqu'au jour du jugement. De ce fait, 30 Dajjal pou kapav aparet dan lemond lor baz de la profesi. Likulli Dajjalin Isa. Omwin 30 Mesi pou bizin vini. An rezon de sa bann deskripsion la, bann lezot Mesi pou fer zot aparision a enn lot moman. Toutafe, tou sa, li parfetman posib. Hazrat Masih Maud alayhi salam li dir sa dan Izala Arham, paz 197. Donk, ere a bann ki rekonet limam de lepok e zwenn le serk di Mesi promi e Mahdi de sa lepok la, e selwi de lepok pase osi, kouma finn done par nou, osi kouma finn ordone par nou bienneme profet Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li dir koumsa, "Man mata wa lam ya'rif imam zamanihi, faqad mata mitatal jahiliyata." Setadir, selwi ki mor dan leta kot li pa finn rekonet limam de lepok, li mor enn lamor de lignorans. Sa se Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki dir sa. Li trouv dan Musnad Ahmad bin Hanbal, volim 6, paz 29 a 30. Le Mesi promi, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, finn fer remarke a zis tit kan li finn dir, "Si mo demann ti prezante par mwamem, zot ti pou lib pou rezet mwa. Me si le Sin Profet Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam temwagn pou mwa dan so bann profesi, e ki Allah manifeste so bann sign an mo soutien, alor pa fer zot mem ditor kot zot rezet mwa. Pa dir ki zot mizilman e ki zot pa dan le bezwin pou aksepte enn Mesi. Donk, mo dir zot an verite, ki selwi ki aksepte mwa, aksepte selwi ki finn profetize apropo de mwa 1300 an alavans, e ki finn indik le moman de mo aparision, e finn presiz mo fonksion. E selwi ki rezet mwa, li rezet selwi ki finn ordone ki mo et aksepte." Ayyamus Sula, paz 93. Donk, alhamdulillah, summa alhamdulillah, nou onore pou et bann disip de sa lam nob la, setadir Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, ki so lavennman finn predir par nou bienneme Profet Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. So lepok e mo lepok, zot antierman beni par la prezans pwisan d'Allah e la desant de Ruhul Qudus. Inshallah, dan kelke zour, nou pou rant dan sa mwa ki extreman beni, kot le Koran Sharif ti revele pou la premie fwa, setadir le mwa de Ramadan. E kot dan sa mwa la, sa lanwit espesial la, ki so bann benediksion li vo plis ki 1000 mwa de benediksion divinn. Azordi, zot sanse, zot ki pe viv sa lanwit espesial la toutolong de zot lavi. E kot zot finn rekonet selwi ki finn swazir par Allah e ki finn et ranforsi par le Ruh al-Qudus. Zot pe viv lanwit di destin, e enn tel lanwit li dire dan enn tel fason ki li etandr lor zot lavi an antie, osi lontan ki le mesaze beni d'Allah e reformater de Lislam e de limanite li vivan parmi zot. Zot bizin ere ki zot tou, zot bann temwin d'enn tel moman, e ere a bann ki rekonet sa lepok e sa mesaze beni la, le Khalifatullah, le Mesi e le Mahdi de lepok, ki finn vini pou ekler sa lemond ki pe tatonn dan lobskirite de lignorans e de shirk. Ere a zot tou ki avek le Khalifatullah al-Mahdi e alor fer bann zefor avek zot letan, zot rises e zot prop personn pou aport enn reform dan lemond pou le plezir d'Allah, inikman pou le plezir d'Allah, pou ramenn laglwar de Lislam e de Tawhid, linisite d'Allah dan lemond. Ki Allah beni tou bann ki swiv le drwa semin e beni le Khalifatullah de sa lepok la e obeir le Khalifatullah de sa lepok la. Limanite an danze, mo kontign repet li. Limanite an danze, me antan ki enn sel lekor, nou kapav e nou bizin fer bann zefor osi lontan ki nou viv pou amenn laglwar de Lislam a so some, inshallah taala. Amin, ya Rabbal Alamin. E avan ki mo termine, mo remersie tou bann orater ki finn koze osi, sirtou le Malfouzat ki finn tir bann zoli extre de Hazrat Masih Maud alayhi salam, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, bann extre extreman inportan, e le mem zafer ki pe manifeste azordi dan sa siek la avek sa enn serviter la. E osi le diskour ki finn fer par Sadr Sahiba, enn diskour ki mwa mo ti fer an 2012 a lokazion de Masih Maud 2. Se tre, tre interesan. E tousala, li fer nou reviv. Trouve, nek nou tande, apre nou fini bliye, lom li bliye. Me bann ekri li la. Les paroles s'envolent, l'écriture reste. Get bann lekritir de Hazrat Masih Maud alayhi salam. Bann parol de nou bienneme profet Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inn reste avek lekritir. Le Koran Sharif finn revele, lekritir finn reste touzour. Touzour, parol kapav sanvol, me lekritir res pou ki bann zenerasion ki vini apre. E li bon ki a sak fwa dan le Jamaat Ansar Islam, nou bizin pran sa bann diskour ki finn fer avan mem. Nou revinn lor sa bann diskour la, fer reviv sa bann diskour la, pou ki bann lezot ki rant dan le Jamaat, bann zenn, bann nouvo, e osi bann ki finn pran nesans, finn grandi, zot kapav tann sa. Parski a sa lepok la, ena pa ti ankor rant dan le Jamaat Ansar Islam, pa ti ankor aksepte sa enn serviter la. E azordi, kan nou pe tann sa, nou va dir, sak fwa ki nou tande, parey kouma nou lir Koran, sak fwa nou pe trouv bann zafer de nou. Inshallah taala, ki Allah donn nou le tawfik e ed sakenn parmi nou e gid nou sur le drwa semin pou nou aport laviktwar de linisite d'Allah, le tawhid, atraver lemond, nou fer limanite rekonet linisite d'Allah e kas tou bann inovasion de shirk, mem parmi bann mizilman. Boukou de bann inovasion inn rantre dan Lislam, inn aport, kouma dir, inn fer lansegnman, sa vre lansegnman de Lislam la, kouma dir, vinn an pousier. E nou, nou bizin rebat sa lapousier la, rekonstrir li, refer li vinn enn beton avek so feray bien solid, pou ki ou gagn enn iman bien solid. Nou pa pou kapav fer enn beton ki pena feray, li pou mor. Jazakallah, ki Allah ed sakenn parmi nou, e nou termine avek dwa, e apre dwa, nou demann zot tou ki prezan la, pou ena rafresisman. Jazakallah. Dwa. اللهم آمين، ثم آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.